Oh, mga suki, July 15. Araw ng Lunes, may pumalag, dalawa. Challenge daw sila, tatalunin daw nila yung mga challenger ko. Oh, tigisa kayo ha. Yan, oh. Anong pangalan mo? Ang pangalan mo? Lakasan mo. Ezekiel. Taga saan? Steve. Steve, ikaw. Ang pangalan mo? Gumaya. JB, taga saan? Oh, sige. Oh, dito na. Ay, siya, ikaw muna atras ha. Atras ka, okay. Okay, ate. Atras ka, atras. Oh. Okay. Okay, hop. Saluhin mo. Atras. Sige. Yan, solid oh. Oh, salu mo. Dalawa pa, sige. Solid. Dami nun, no. Durog ka sibuyas. ikaw nga, talunin mo siya. Solid na mo, ha. Atras ka, ha. Saluhin mo. Boom, natapon. Sayang, natiminatak eh. Shoutout ka, shoutout. Mamaya lang, busog pa yung bibig. Mamaya lang si shoutout. 15 yata dito, boss eh. 15. Oh, dito 10. Yan, 10. Shoutout. Sayang, hindi ka naka-shoutout kanina. Nakalimutan natin. Shoutout kay Cedric. Sa'yo, Cedric. Cedric. Sige. Busog na. Sige. Bounce na. Sige. Salamat. Sige.